Pai mana kata laki kita ambil natuin kita ikutin ambil asinuan anak ino nanti kanal YouTube GKB GKI nuani hai mai tina ko sulnuan mo wasiat mesta hunu nakot nena amis neno au fes lambat begitu oke natuin matakun ama usteno kita atui tofeu kita hin kita bes ama an palolikit an bito ahunut inimsa of matupukit an bito feule ay malakitat one no nakot nen amis nen ama usteno ay memilih na tui ay ikutin an bito feu mahayim sa bipil menuan kemnen po feke tena balay ko tenati himitin po oke te mihiklipan man in hemoni mahay mo ito amin pai mana kata laki nu ane no inakan mi putut hais na ubon an di manekan isne no masmur naka natun mese os ay malakit kiustake ela nu lela kamnat isne no an henua hoplenat na posio tenati homoplenat homususin pai manekat alaki deka himbit yami puklits penatua diaken ay anuina anu itua leneti mafena inaben inkan noloefa nok mi punane inaton kay nak inaskol ala SD inkan hinefa tenaben ola signino mes hemimlil natuin inkan totan fami punane hay kami sekefa haim fesona he inatenap ambim sopun insimo henjali ami puklits on penatua intebes nak kalau abal balap anakenokan in of na pinihinef matenap alekot henanawa mipu misneno abal balap of antuntaku ale mipu sin nikikuasat semanak nino pai manekat alaki andi mafefa nelaut insulat masmur natun mese boes an itu manatonak leko kesel ayana fuatulu na pinibiif mamatane nako amal balat noklalanane alami putsin of naki mananawa mipu nok makoet talantena puitan fuaf lekot anfani on kesel abal balat anfani daud matane talante inis mususin onana fuatulu ini kiale kanan nisat neubaki nino pai manekat usi Yesus anfani on kesel ma ana fuatulu amneot on ana fuatulu infe in aon on fuatulu amneot kenale komunit mansian nok abal balat on kesel usi Yesus na plenat on kesel amneki halan na tuin lasinane ay malakit na tatuin heta leu si Yesus na belak nani han honet hetanawa mi tukles nane inem naku isteno manekan kan mu ifa toni ay bifemese le antam ota ni me punane so makarana tuina babalat in manekan inoen kit mai kita tae nok nek bau ma in of na pick up kit nok alekanan kina amin kesem niken hem like subscribe mambatin nuani miuhi audience atau onet amo isteno ay tuti bih matanef na koko ni wale kan hemi puklisin ama pandita ay na pandita tentu dia kan nunya sino oke kenati siname andimi pulei kenana amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450
305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.